Cuando me mudé a este piso de alquiler, el olor a moho me envolvió como una marea, haciendo que frunciera el ceño. La pintura de las paredes se desprendía como el rostro de un anciano, lleno de arrugas y tiempo, y el suelo crujía, como si contara historias que nadie escucha. El casero, con una sonrisa arrugada, se golpeó el pecho asegurando que, al lado vivía una pareja, silenciosa como un lago en la medianoche. Me encogí de hombros, pensando, da igual, mientras pueda respirar tranquilo. La primera noche, agotado como si la vida me hubiera aplastado, me desplomé en la cama, encendí un cigarrillo, y el humo danzó bajo la tenue luz. De pronto, desde el otro lado de la pared llegó una voz masculina, grave, como un animal atrapado. ¿Qué estás haciendo ahora? Una voz femenina, fría como la escarcha. Cortó el aire. Vete. Apagué el cigarrillo. Me di la vuelta para dormir. Pero mis dedos rozaron una grieta en la pared. Me acerqué y, Dios mío, la grieta dejaba ver la luz amarillenta del salón de al lado. Ella estaba sentada en el sofá, jugando con su teléfono, con una camiseta ajustada que dibujaba sus suaves curvas, sus piernas blancas como un arroyo bajo la luna, deslumbrantes. Su marido salió dando un portazo, haciendo temblar ligeramente la pared. Ella levantó la vista. Sus ojos parecieron rozar mi lado, y mi corazón se aceleró. Me escondí en las sombras, con el pecho latiendo como un tambor. Esa noche, tumbado en la cama, su figura se desplegó en mi mente como un cuadro, sus contornos fluidos, su postura elegante, envolviéndome como la noche, imposible de ignorar. Cerré los ojos, pero mi respiración se descontroló. Su sombra era como una brisa, acariciando las cuerdas de mi corazón. A la mañana siguiente, el espejo me mostró ojeras profundas, como un búho trasnochado, demacrado como si hubiera perdido el alma. Me dije a mí mismo, no pienses en ella, es solo una vecina. Vuestras vidas no deberían cruzarse. Pero esa grieta era un secreto tentador, siempre brillando en mi mente, susurrándome invitaciones, al bajar a tirar la basura. Ella apareció subiendo las escaleras, su falda corta ondeando, sus piernas largas robándome el aliento. Me sonrió. Sus labios dibujaron una curva seductora. Eres el nuevo vecino, ¿verdad? Su voz, suave como una brisa primaveral, tenía un toque dulce. Me quedé paralizado. Asentí, con la garganta seca como si estuviera llena de algodón. Se acercó un paso, y un leve aroma a perfume se coló en mi nariz, como pétalos cayendo en un lago, despertando ondas. Bajé la mirada, y sin querer, mis ojos rozaron el escote de su blusa. Mi pulso se desbocó. Ella soltó una risita, se dio la vuelta y se fue, su silueta balanceándose como una rama al viento. Me quedé allí, con la garganta apretada, sintiendo algo despertarse en mi interior. De vuelta en casa, me apoyé en la pared. Mis dedos acariciaron la grieta sin darme cuenta. Mi mente llena de su sonrisa, esa ternura que se enredaba en mis pensamientos como una enredadera. Por la noche, la luz volvió a filtrarse por la grieta, y no pude resistirme. Ella estaba en el salón, con un camisón tan fino como alas de cigarra, la luz perfilando cada curva de su cuerpo, como una escultura hipnótica. Caminaba despacio, como si esperara ser observada. Contuve el aliento. Mis manos sudaban. De pronto, se detuvo. Miró hacia mi pared, y retrocedí asustado, casi derribando un vaso en la mesa. Con el corazón a mil, me acurruqué en la cama, pero no podía sacarme de la cabeza esos ojos que parecían verlo todo. Me dije, basta, esto no es un sueño para ti. Pero su imagen, como un sello, bailaba en mi mente, imborrable. Los días siguientes, intenté mantenerme ocupado, trabajando de día, cayendo exhausto de noche. Pero cada vez que pasaba por esa pared, mis pasos se ralentizaban, como si un hilo invisible me atrajera. Me repetía, es una desconocida. Su vida no es asunto tuyo. Pero una noche, tras unas copas de vino,
Mi mente ebria galopó sin control. Me apoyé en la pared. Encendí un cigarrillo. Y mis ojos se deslizaron hacia la grieta. Ella estaba allí, con un camisón negro. El dobladillo tan corto que dejaba ver sus muslos. Una tentación en la penumbra. Se agachó a recoger algo. Sus movimientos elegantes como una danza muda. La miré. El humo temblando entre mis dedos. Mi corazón latiendo como un tambor. Se enderezó. El camisón resbaló ligeramente, mostrando la curva blanca de su hombro. Tragué saliva. Mi garganta tan seca como un desierto. Empezó a tararear una melodía. Su voz ronca como plumas rozando mi alma. Apreté los dientes. Mis manos se cerraron. Un fuego ardía en mi interior. Se acercó a la pared. A solo unos centímetros de mí. Casi podía escuchar su respiración. Jugó con su cabello. El camisón se tensó. Sus curvas más provocadoras bajo la luz. Cerré los ojos, intentando calmarme. Pero su sombra era una marea, arrastrando mi cordura. En ese momento, casi sentí que se movía para mí. Cada gesto tocando las cuerdas de mi corazón. Después, me desplomé en la cama. La camisa empapada de sudor. El corazón vacío como si me hubieran robado algo. Encendí otro cigarrillo. Miré al techo, sintiéndome un prisionero de mis propios deseos. Su presencia empezó a cambiar mi vida, como una gota de tinta en agua clara, extendiendo ondas sin fin. Cada día esperaba cruzármela en el pasillo. Cada sonrisa suya era una recompensa, acelerando mi pulso, haciendo que sonriera sin querer. Pero su marido era como una nube negra. Llegaba borracho. Sus gritos atravesaban la pared. ¿Qué estás tramando ahora? Ella respondía con una risa fría, tranquila pero afilada. No es de tu incumbencia. Me apoyaba en la pared, escuchando sus peleas, mis dedos rascando la grieta. Un extraño sentimiento de lástima creciendo en mí. Una noche, él salió dando otro portazo, y ella se quedó sola en el salón, con un camisón casi transparente. Su figura bajo la luz era como un sueño. Se apoyó en la pared, deslizándose lentamente, como una enredadera sin soporte. Contuve el aliento, mirándola, mi corazón retumbando, el pecho apretado. De pronto, levantó la vista, y sonrió hacia mi pared. Una sonrisa con un toque de amargura, pero también como un susurro para mí. Me quedé helado, mis dedos inmóviles junto a la grieta. En ese instante, casi quise correr hacia ella, preguntarle por qué sonreía con tanto dolor. Pero solo me acurruqué en la cama. Cerré los ojos, intentando calmarme. Su sombra, como una brisa nocturna, se coló en mis sueños. Imborrable. Los días pasaban, y empecé a sufrir insomnio. Cada mirada furtiva desgarraba mi interior. Me miraba al espejo, mi rostro demacrado como el de un extraño. Pero su imagen era cada vez más nítida. Ella se volvía más atrevida. Por las noches se acercaba a la pared, con ropa tan ligera que desafiaba mis límites. Una noche, mientras se cambiaba, de espaldas a la pared, se quitó la chaqueta lentamente. Sus hombros blancos como nieve fresca. Se giró, la luz danzando sobre su piel, cada centímetro como una obra de arte. La miré, mis manos temblando. Mi respiración desordenada como hojas en un vendaval. Tarareaba una canción. Su voz baja como un susurro. Cada nota arañando mis nervios. De pronto, se detuvo. Caminó hacia la pared. Y deslizó un pequeño papel por la grieta. Me quedé helado. Con manos temblorosas lo recogí. Decía, ¿te gusta mirarme así? Mi corazón casi se detuvo. Mi mente en blanco. Ella sabía que la miraba. Estaba jugando conmigo. Esa noche, tumbado en la cama, miré el papel, respirando agitado. Su letra como un anzuelo, atrapando mi alma. Decidí contraatacar. No quería que me manejara. Al día siguiente, deslicé un papel por la grieta. ¿Qué quieres de mí? Por la noche, ella apareció, con un vestido rojo de tirantes, el dobladillo ondeando como una flor en flor. Se apoyó en la pared.
Sus dedos rozaron su clavícula. Movimientos lentos, como una invitación. No respondió al papel. Solo sonrió. Una sonrisa como miel. Dulce, haciéndome estremecer. Apreté los dientes. Mis manos apretadas. Mi cuerpo encendido por ella. Tarareó suavemente. Su cuerpo meciéndose. Como si bailara solo para mí. Cerré los ojos. Intentando resistir. Pero su sombra era una marea. Tragándose mi voluntad. Después. Me desplomé en la cama. El sudor corría por mi frente. Y aún deseaba su próxima aparición. El giro llegó sin aviso. Esa noche. Me apoyé en la pared. Esperando su figura. Pero su marido irrumpió. Borracho. ¿A quién estás seduciendo? Su rugido rompió el silencio como un trueno. Ella se rió con desprecio. ¿Qué locura es esta ahora? Me acerqué a la grieta. Vi cómo él la agarraba del brazo. Ella forcejeó. Cayó en el sofá, dejando escapar un grito. Mi corazón se encogió. Quise correr hacia ella. Pero la razón me frenó. Él rompió un jarrón. Los pedazos esparcidos como su matrimonio roto. ¿Crees que no sé lo que haces? Sus palabras eran cuchillos. Cortando el aire. Y también a mí. Hablaba de ella. ¿O de mí? Me quedé helado. Mis manos temblando. La ceniza del cigarrillo cayendo. Mi cordura desmoronándose. Ella salió corriendo del salón. Con una marca roja en la cara. Pero miró hacia mi pared. Sus ojos fríos como hielo. Con un destello de súplica. Me acurruqué en la cama. El corazón atronando. Mi mente un caos. Él salió dando un portazo. Y la casa quedó en un silencio mortal. Me apoyé en la pared. Respirando con dificultad. Sus ojos como agujas. Clavándose en mi corazón. Los días siguientes. Ella desapareció. La grieta era un abismo oscuro. Me apoyaba en la pared esperando. Pero no había nada. Empecé a temer. Sintiendo que me había metido en un juego peligroso. El tercer día. La vi en el pasillo. Con un leve moratón en la cara. Sus ojos vacíos como un pozo seco. Se acercó. Su hombro rozó el mío. Suave, haciéndome temblar. No mires más. Múdate. Su voz era un susurro. Temblorosa. Me quedé mirándola. Sus labios aún rojos. Tentadores. Se dio la vuelta. Su silueta solitaria como un árbol en otoño. Me quedé allí. El pecho oprimido. Su imagen grabada. Imborrable. Esa noche. Escuché una discusión baja. Como una llama luchando en la oscuridad. Luego, silencio. Como si todo hubiera sido devorado. Apreté los dientes. Golpeé la pared. Sin respuesta. Al día siguiente. El casero me dijo que se habían mudado. Como si nunca hubieran existido. Volví a casa. Miré la grieta. Un agujero negro que devoraba mi corazón. Encendí un cigarrillo. Me apoyé en la pared. Su sombra bailando en mi mente. Sus curvas suaves. Su risa ronca. Como veneno en mis venas. Me dije. Olvídala. Solo fue una pasajera. Pero sus ojos eran fuego. Quemando ruinas en mi corazón. Decidí mudarme. Esa casa era una trampa. Cada pared contaba su historia. La última vez. Me apoyé en la grieta. Mis dedos rozaron la superficie áspera. El agujero negro era como sus ojos. Atrayéndome al abismo. Encendí el último cigarrillo. Mi mente llena de su imagen. El camisón ondeando. Su suavidad. Apreté los dientes. Intentando liberarme. Pero mi cuerpo reaccionó con honestidad. En el nuevo lugar. La habitación era limpia como un lienzo. Sin grietas. Sin secretos. Pero no podía dormir. Soñaba con ella. Acercándose. Su aliento rozando mi oreja. Sus dedos deslizándose por mi pecho. Susurrando. ¿Quieres seguir mirando? Desperté sobresaltado. El sudor empapando las sábanas. El corazón retumbando. El cuerpo tenso. Encendí un cigarrillo. Me apoyé en la pared de mi nuevo hogar. Su sombra como viento. Colándose en mis huesos. Me dije. Olvídala. Se fue. No volverá. Pero su risa. Su roce.
Estaban grabados en mi alma, cada recuerdo acelerando mi pulso. Me desplomé en la cama, mirando la oscuridad, sintiéndome un sombra capturada por ella. Su historia terminada, pero la mía aún atrapada en su calor. Los días en mi nueva vida eran insípidos. Intenté sumergirme en la rutina, trabajar, comer, dormir, como cualquier persona normal. Pero en la quietud de la noche, su figura siempre se colaba desde los rincones de mi memoria. Esos ojos que hablaban, esa sonrisa seductora, golpeando mi corazón como olas. Una vez, en la calle vi una silueta, el cabello largo ondeando, pasos ligeros. Mi pulso se disparó. Di 2 pasos tras ella, pero era una extraña. Me reí de mí mismo, pero al girarme sentí un nudo en el pecho. Su sombra como una enredadera, asfixiándome. Empecé a sospechar que esa grieta no solo estaba en la pared, sino también en mi corazón. Y ella, con su presencia, había abierto una brecha en mi alma. Intenté salir con otras, conocer chicas nuevas, sus sonrisas dulces, sus voces suaves, pero siempre buscaba su sombra en sus rostros. Ese coqueteo ambiguo, esa distancia que hacía latir y doler el corazón. Nadie podía llenar esa grieta. Nadie podía hacerme sentir como ella, con el corazón a punto de estallar. Un día, mientras ordenaba cosas viejas, encontré un paquete de cigarrillos. Y dentro, un papel. ¿Te gusta mirarme así? Mi mano tembló. El papel cayó. Mi pulso se descontroló. No sabía cómo seguía allí, ni si ella había escrito otro. Encendí un cigarrillo. Me apoyé en la pared. Cerré los ojos. Y su figura bailó en mi mente. El camisón ondeando. Su risa ronca, susurrando en mi oído. ¿Quieres seguir mirando? Apreté los dientes. Me dije que era una ilusión, que ella ya no estaba en mi mundo. Pero su sombra era viento, rozando mi corazón, creando ondas interminables. Me desplomé en la cama, mirando la oscuridad, sintiéndome un sueño olvidado por ella. Su historia terminada, pero yo aún perdido en su eco. Enamorado, roto, enamorado otra vez. El tiempo fluía como un reloj de arena, silencioso. Intenté llenar mi vida con trabajo, cubrir su sombra con nuevos recuerdos. Pero cada noche, cuando la habitación se volvía un sepulcro, su risa resonaba en mis oídos, como si nunca se hubiera ido. Empecé a escribir un diario, intentando arrancarla de mi mente. Pero cada página estaba llena de su nombre, sus ojos, su roce. Incluso comencé a dudar si realmente fue solo una vecina, o un deseo profundo de mi alma, tomando su forma. Una noche, caminando por un callejón cerca de mi nuevo hogar, bajo luces tenues y niebla fría, vi a una mujer acercarse, pasos ligeros, el cabello ondeando en el viento. Mi corazón dio un vuelco, casi grité, pero al verla de cerca, su rostro era extraño, aunque con un toque de su suavidad. Me sonrió, como ella solía hacerlo, sus labios dibujando una curva seductora. Me quedé paralizado, viéndola desvanecerse en la niebla, el pecho oprimido. De vuelta en casa, encendí un cigarrillo, me apoyé en la pared, y su sombra llenó mi mente. Esa sonrisa, esas piernas, ese susurro. Cerré los ojos, intentando despertar, pero su sombra se enredaba más fuerte. Investigué el pasado de ese viejo edificio, buscando su rastro, pero no encontré nada. El casero dijo que, tras mudarse, nadie supo a dónde fueron, como si se hubieran evaporado. Incluso dudé si ella existió, o si fue una fantasía de mi soledad, creando una sombra que me enamoró. Pero ese papel, esa grieta, eran reales como un cuchillo, cortando una herida en mi corazón. Fui a una iglesia, buscando paz interior, pero al cerrar los ojos, su figura era más clara que cualquier dios. Su risa, su roce, resonaban como un himno en mis oídos. Empecé a sentir que enloquecía, su sombra como veneno, filtrándose en mi médula, imposible de resistir. Un día, en el buzón de mi nueva casa,
Encontré una carta sin remitente. Dentro, solo un papel. ¿Aún piensas en mí? La letra era extraña, pero parecía suya, despertando ondas en mi alma. Me quedé helado, mis manos temblando, mi mente llena de su imagen. Esa sonrisa, ese susurro, ese roce suave. Me dije que era imposible, que ella se fue, que no volvería. Pero esa carta era fuego, quemando un desierto en mi corazón. Busqué su rastro. Pregunté a los vecinos del viejo edificio. Recorrí cada rincón de la ciudad. Pero no hallé nada. Su sombra era viento. Imposible de atrapar. Pero estaba en todas partes. Incluso dudé si realmente se fue, o si se convirtió en mi sombra, siguiéndome siempre. Los días pasaban, y aprendí a convivir con su sombra, como parte de mí. Dejé de intentar olvidarla, y la guardé en mi corazón, como un enigma sin resolver. Cada noche, me apoyaba en la pared, encendía un cigarrillo, y su figura bailaba en mi mente. El camisón ondeando, su risa ronca, susurrando. ¿Quieres seguir mirando? Cerraba los ojos, sonreía, y dejaba de resistirme. Su sombra ya no era veneno, sino calor, como una lámpara en la noche, iluminando mi soledad. Me desplomaba en la cama, mirando la oscuridad, sintiéndome un alma redimida por ella. Su historia terminada, pero la mía, tejiéndose en su eco. Enamorado, roto, enamorado otra vez. Por siempre.